Górnika, jak i Ruchu najlepsi, a tu sympatyczny gest trener Wyrobek, trener Ruchu i trener Marcin Bochynek, szef prowadzący Górnika Zabrze. Na razie w przyjacielskich objęciach, zresztą tak było również i po meczu. I siły porządkowe odpowiadające za bezpieczeństwo na tym meczu. Wiadomo, że derby rządzą się swoimi prawami zarówno na boisku, jak i wśród publiczności. Spotkanie prowadzili sędziowie z Warszawy, sędzia Diakonowicz jako główny. I zbliża się godzina 18. Za chwilę początek spotkania. Oczywiście Ruch występował w swoich stałych niebieskich strojach z numerem 7 Krzysztof Warzycha, jeden z bohaterów tego spotkania, ale było ich więcej. Oto pierwsza bramka dla Górnika, która padła w 6. minucie. Gucio Warzycha podał do Gęsiora, ten poszedł prawą stroną, z dość ostrego kąta strzelił i tym samym zaskoczył Wandzika. Piłka przeszła mu gdzieś po łokciu i wpadła do bramki. Zresztą na konferencji pomeczowej trener Bochynek opowiadał, że ta bramka zdecydowanie pisze się na konto Wandzika, nie umniejszając oczywiście zasług Gęsiora. Rzepka rozgrywał niezłe spotkanie. Witamy w studiu Andrzeja Zydorowicza. Panie Andrzeju, jesteśmy już w trakcie oglądania, jak pan widzi, a więc prosimy o dalszy komentarz. Materiał jest tak znakomicie przygotowany, że tu właściwie nie trzeba nic mówić, wszystko widać. To rzeczywiście nie komentujmy. Wynik jest już doskonale wszystkim znany. 6. sytuacja. Jedna z najdogodniejszych w tym meczu. Wzajemne pretensje obrońców zespołu zabrzeńskiego Górnika. Rzeczywiście w tym meczu obrona Górnika nie stanowiła najsilniejszej formacji, ale przypomnijmy, że grała w dosyć eksperymentalnym zestawieniu. Za żółte kartki pauzowali Piotrowicz i Dankowski i trener Marcin Bochynek zdecydował się na grę w obronie tak zwaną kombinowaną. Szlezak pilnował Krzysztofa Warzychę, natomiast linię obronną tworzyli Jegor. No i teraz pada wyrównująca bramka zdobyta przez Cyronia. To była szybka akcja, Grębocki poszedł prawą stroną, zagranie do Urbana, Urban do Cyronia i ten już w obrębie pola karnego nie miał kłopotów z umieszczeniem piłki w siatce. Wracam do ustawienia obrony zespołu zabrzeńskiego Górnika. Jegor grał na lewej obronie, natomiast na prawej obronie Grębocki. Brzoza z Wałdochem tworzyli środek formacji obronnej zespołu górniczego. Szybka akcja chorzowskiego Ruchu, który miał bardziej uporządkowaną grę i teraz Bąk był w dogodnej sytuacji, ale złe przyjęcie piłki, tu starcie z Wandzikiem. W tym starciu zawodnik chorzowskiego Ruchu doznał kontuzji, ale po kilkudziesięciu sekundach powrócił do gry. Końcówka pierwszej części bardzo emocjonująca. Kilka strzałów z dystansu zespołu zabrzeńskiego Górnika. Odpowiedź także chorzowskiego Ruchu i te fragmenty gry pokażemy Państwu w dzisiejszym spotkaniu. Grębocki, Komornicki i Kołodziejczyk znakomicie broni ten strzał. To Waleszczyk i Urban. Komornicki wykonuje rzut wolny. Podbiega do piłki Jegor i znowu Kołodziejczyk. Krzysztof Warzycha, atakowany tym razem przez Rzepkę. Ciekawe, że Robert Warzycha i Krzysztof Warzycha, grający w dwóch przeciwległych drużynach, grają z tymi samymi numerami, z numerami 7. To sektor zajmowany przez sympatyków zespołu chorzowskiego. Szewczyk i tym razem Wandzik musiał pokazać, że potrafi bronić strzały z dystansu i takim rezultatem 1:1 zakończyła się pierwsza połowa tego spotkania. To już druga część meczu. Strzał Krzysztofa Warzychy, który obok Kołodziejczyka i Gęsiora należał do wyróżniających się piłkarzy zespołu niebieskich. Urban